Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Ingdeng 33 Karbi Lammet Amei katalon ponji aklam along pherangke atum kahumri dam. Arkoi niphai 14 arni, Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kepaman ponji along ajak dingklui pen kepangdak pon mate arni kehot pon tang arni puthot kelar thudet aputhak arjulong pen pherangke atum adim aklong pale damsi Karbi Lammet Amei lapen Tirikam Amei atum aphan klardak alamthe karju dam. Labangso karju ahut Karbi Lammet Amei Tirikam Amei aphu anparta KAAC EM Madhuram Lekthe pen nangkepachinidun ateng ke kedamtang ahut kepathik pon Arkoi niphai 20 pen 24 ansi pathik ponlo. Bonsitame kekim kerang, luthui kesemar lapen penang an asai ketangte kedokok ajok ningduk chepaklang pon lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame alangli ahin pen diya chohang pon. Lapen puthot non nangkeleji Arkoi niphai 24 lapen 26 arni ansi puthot arni hot pon thulo pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Lapen labangso arni Karbi Anglong lapen angtan kedo lammet kachinghon khei kachinghon a-Karbi arat kedo-an sitame Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kepaman ponji along nangchetongdun pen alir alon nangpidunpo pusi kachiningri sitame padopon. Oh, kardom. Nelitum kechengsi kadokave aphan tame, solangdo Karbi arat do-an atum aphan nanglitum pachethang ahin pen suri suri kardom lapen ke ningkan nimi kardom tame pajir pon-iklo. Nelitum la non ingdeng 33 ningkan isi ameipi Karbi Lammet Amei. Labangso amei nelitum aphan tiripi ahin pen adet mate arni kepathik pon labangke la non nangkeleji 20 pen 24 niphli apharman nelitum kepathik pon padoponlo. Te puvoiphit sitame nelitum la masapso keklem kedam along ketangte do-olang, apor abang avepinlo. Anke lahai book, hala kitap amokha, lokimo kadokave lahai kesemar along adi masapso kanglen ason dokoklo. Latum pang akhei atum ta janon Bihu pu amen pen alanglitum ta Bihu suti pine pine jo lason pen an kepathe dokok ma nelitum hala kisuman alo kenangsot sot alo mokha abang nelitum longtong un-edetlo. Laso ajok pensi nelitum sapso arni abang paphi nangkoklo. Tarik 24 abangsi nelitum puthot labangke kecheng arni ason hot ponpo. Anke tarik 26 abangke rat ameipi padoponpo. Mane nithom lo, niphli lo hedi. Niphli abang nelitum asapso apor abang paphi nangkoklo. Lasi pini dak nanglitum ahin pen kadokave Sankor arat do-an aphan ningduklo, chepaklanglo, niphli nelitum apor ateng pen paphi nangkoklo. Te puvoiphit sitame ilitum la jongjung amei kalidet apot khei pen ilitum lammet labangso amei penang apotsi ketalonlo pulo tangte mesen pensi itum talon ponnoi, tum rurup tum rairai laso abang heno dak chelangno dakji apotsi chesik pame, chesik mek-et pensi jat ahormu tame klemnoi apot nelitum ta lasi niphli abangke puthot rat along apor cho-en thu nangkoklo. Si pini laso ateng nanglitum aphan pachini pon nangkoklo. Pen patumi het tiripi amei atum sitame press release pi-etlo pusi karjulong. Je alanglitum nangpingkhat ateng pensi nelitum tame laso ateng pen apor abangke cho-en dun nangkoklo. Neli la-an avelo. Non nanglitum theklonglo, keklem kedam abangke klembomlo seta non la pini abang anke tarik 14 lo hodi. Tarik 14, anke niphli angbong ke kepatang unji lapuson un-edetji athe rat ameipi thepik. Lasi lahai asai amu ta asapso kanglen ason dokok amatsi nelitum abang apor cho-en nangkoklo. La-an chotlo neli ahin pen ke, nangchiningri dun kangtung ke kadokave puthot Karbi arat do-an atum aphan neli diya chohanglo, la niphli apor ateng pen kebidun tong un-e lapen kebi thekthe apot. Pen mesen pensi talon nangji apotsi niphli ako rat along chohang thu dalo. La-an chotlo, kardom. Deramukh Tiwa arong along Magh Bihu ajaimek mesen pen pachunpon. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Deramukh Tiwa arong along Arkoi achiklo niphai 14 arni Magh Bihu ajaimek mesen pen pachunpon. Magh Bihu ajaimek lake Assam angkangpi along sitame talonponlo. Assam angkangpi along katalonpon ason thakthaksi Tiwa akhei atum pen tame aningkanvang sitame talondunbomlo. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Magh Bihu talondunlo. Magh Bihu katalonpon lake niphai 13 ajo pen him aduk him aplang selampon pensi pangchengpon. Laso aphi puthot niphai 14 arni rong arat atum pen chelangpet pen ning arong bohong pensi meji mate sokpun ahem selampon pen anisan chulinsi meji mate sokpun ahem me kaipon. Bangso ajaimek along President Dijen Malang, Secretary Suresh Amphi, Rong Asar Rotneswar Amsi, Budheswar Malang, Goneswar Bordoloi, Komol Hokai, Manju Malang, Sankar Malang, Diprais Amsi lapen don 53 arat atum pen chelangpet pensi Magh Bihu mesen pen talondun. Bortho pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. মানে বছৰেকীয়া আমাৰ ইয়াত বিহুৰ কাৰণে, অৰ্থাৎ মাঘ বিহু, মানে মাঘৰ বিহু, মাঘৰ বিহু আমি বছৰেকীয়া ইয়াতে আমি সকলোৱে, বুঢ়া, ল'ৰা ছোৱালী, সৰু, সকলো ল'ৰা ছোৱালী, কণ কণ আৰু আই মাতৃসকল এসাঁজ আমি মানে এইটো মিলি জুলি থাকিবৰ কাৰণে, আমাৰ এই গাঁওখনত মিলি জুলি থাকিবৰ কাৰণে আমি মানে ইয়াত আমাৰ এই ভোজখন খোৱা হয় আৰু লগতে আমাৰ এই ভেলাঘৰটো বনা হৈছে, লগতে আমাৰ এই হাউলি, এইকেইটা কি কয়? মেজিকেইটা বনা হৈছে। ইয়াক মানে আমি মোৰ হিচাপে মই জনা মতে আমাৰ এই ব্ৰহ্মা বিষ্ণুকে মনা হয়। আমি মানে যেতিয়া এই আমাৰ এই বুঢ়া মেডাম কৈ আহিছে যে আমি এইটো ভেলাঘৰটো আমি মানে ইয়াক অগ্নিদান কৰি পেলাই আমি মানে তেখেতৰ এই অগ্নিদান কৰি পেলাই এই আমি ভেলাঘৰটো মানে তাৰ জুই আমি তাপ ল'লে আমাৰ বছৰেকীয়া মানে মংগল হয়। ইয়াৰ কাৰণে মানে আমাৰ এই পূজাটো পতা হয়। এই মানে পূজা নহয় আৰু এই বিহুটো পতা হয়। ধন্যবাদ। Centre ahithi along Phuloni angkang BJP atum pen Litsong Rongphar amephi kekaipon. Litsong Rongphar Karbi akhei aphan aman kejor pusi arbokpon. Arkoi niphai 14 arni adap apor Phuloni constituency keparlo Centre ahithi along Phuloni BJP atum pen Litsong Rongphar amephi kekaipon. Kekaipon angkok atheke PGR VGR kachesongpon along Karbi akhei aphan aman kejorpon kachesong ason ke kaprek kaprek dopiklang. Bonta nonke achu kachesoi, sandal alek kachi, lahai ke isi khei aphan aman kejor pinak. Lasi lason khei aman kejor aphan ke Karbi atum anta pinrempon nangji lapen adai setame enpon nangji puta ningjepon. Kachesong atum ke kaprek kaprek asong atum ta dopiklo. Bonta lason Litsong Rongphar kejapon ason ke ave, lasi lason atum aphan ke leaders puta hokpon nangne puta pachinipon. Lapen iposi pini ilitum ladak lapuson a program dengpon nangkok ma ke pini kadokave Karbi Anglong arat atum kachinilo. Kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program kepado along ilitum sar kachinghon nai Dorsing Ronghang lamthe aputhak edhek a-ot langno atum mate Litson Rongphar faction atum, a group atum lapuson nelitum kachinghon nai a MLA aphan kalili kalanglang karbok aputhak si pini nanglitum aphan social media nang athengno nelitum vang nangkoklo. Si kevang nang karon abang ke lalo he. Isi abang ke ilitum halaso ta ke-ongdung Karbi nihang nirep arat atum ningjedun prai, chingchapdun prai lapuson. Athema pilo pulo tangte alanglitum kedamtang apor ahut lapuson PGR, VGR amen pen NC lapuson ka-protest a-program denglo. Labangso program along alanglitum sandal alek, akeng-op alek, arphek pen achu kachesoi kalili kalanglang keklempon. Laso protest amen pen alanglitum keklempon. Lasi nelitum Kipu damji alam abang ke lalo, lapuson abangphu jate mane lapuson keklemtap leaders abang ke nelitum Karbi Anglong arat atum ke leaders pu hok ingtungte ba lapen hok thekthedetji. Pi apot ma pulote ilitum Karbi a-society along abang ke ho pirthe nangkeplang pen non an ilitum kachinidun, kethekdun an eno thektik, emek thektik labang ke lason ke akertang thetan binong. Athema ilitum aphurkimo labangso riti niti le langdam pusitame lapuson ke asongtin pini India adang le punoi ba Assam adang le punoi ba Karbi Anglong along le punoi. Lason athak asongja apo atum penang an mane angdeng angdeng nangkeklem do tevoiphit ta lapuson sandal keng-op alek chi-irui pen ke protest te lapen lapuson keklemkle. Athe jongsi ahok ahak keklemvekji pulote atovar dolang ilitum along. Sita lason abang ke kartang pu ilitum iphusar iphisar atum ta ilitum aphan ithan ipare tekang. Je sandal keng-op lapuson arphek ba chu chesoi tap chesoi phru ke lake halason chonghu chonghi mek langno no langno atum aphan nepchek pen rat atum kabisar alongsi lapuson asai ke keklempo. Pulo tangte non alanglitum lapuson keklem pulote alanglitum ke chokchedetlo. Alanglitum abang ke lake Karbi a-society mate Karbi ba iliso Karbi arat atum aphan aman kejorlo. Lasi laso aman kejor abang ke not only ilitum det kali, kadokave Karbi Anglong asong do-an atum ta thurpaksi protest nangji, chedan nangji, adai hang nangji. Pini lahai kadokave alangtum keklemtap ke lake Karbi akhei aphan nongno kejo alam abang ke lalo mati. Lasi laso mathasi asongtin atum tame pini kaprek kaprek dak Karbi Anglong along song do. Alanglitum abang ta laso abang ke protest nangji. Lapen lahai atum aphan adai areng en nangji. Lapen latum ke swasuti dotang atumlo. Latum aphan ke mane lang parai si binai pudam pulote. Jintak hirim, lahai lang. Ramhanse Rongmarjong Lindu Medu Amei kepado. Rong asar aphan karcho pu athepi enponsi Ramhanse arong asar ahem athekup along Lindu Mendu Amei kepadopon. Sonsi Arkoi niphai 14 arni, arni keme hokponsi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Ramhanse arong Rongmarjong Lakhijan along ningkan isi Lindu Mendu Amei kepamanpon. 1974 aningkan pen rong rup chukim chorang nangdobom vangbomsi ningkan 50 kechokdet pen Ramhanse arong ningkan 51 arta damlo. Labangso arong along kadokave don mekar 58 an plengtanglo. Ramhanse arong don mekar an chingrumpet pen rong asar Polton Hanse ahemtun along Lindu Mendu Amei mate ningkan isi pen rong isi chingvai chingsai don mekar pen chethan chepere padopon. Isi arong arup chukim along choklim akenangsot. Ramhanse arong asar Polton Hanse aphan don mekar atum pen manpeng pen archopon. Mei along Babul Terang, Lamasar Khogen Hanse, Bidisar Kajek Tokbipi Abasapi, Nogen Teron Mekar Akleng, Rajen Teron Pherangke, Malong Rongpi, Chinthong Asar, Jonat Hanse, Riso Basak, Kensing Teron, Hemai Asar, Bisnu Hanse, Klengsarpo lapen manpeng kedo kethe keding don mekar atum chetongdunsi mei along alir alon chipidun. Aphrang la jitu la Kuki aron ahut Kuki me kekeipi ahem arit kepripi laso adon arap atum ta nelitum along non ke nangchepachong nangkoklo, nangchepachongdetlo. Tangte lahai atum aphan ke kopulo ma. Sitame non laso adim abang ke Sorgonja Bison pura aphi angno nangchehumri repinlo. Si nelitum sai chotiki bom, chotiki bomlo si pu cheklem bomsi hem rit chekimlo. Pen mo pen bom sorkar ahemso ta cheron rap, cheron lap longloklo. Lasi labangso adim ke tangte laso patta chojok dute mo nelitum aphan pini pasiksakji ma pulo. Amatsi hala rong asar amei la Central Committee atum along chethan unlo si alanglitum puthulo. Lapu pulo tangte jokdundet non, anpar ke bang council pen ARO atum bang chingvaipo pusi nelitum hadak chojokdunlo. Si unclass alongle ke nelitum ke avedetlo. Lasi labangso alongle alongsi nelitum labangso apatta chojordunlo. Lasi mondol atum pulo, lake NC area netum ta menmen ke nangkerapji ko pulo ma. Unclass alongle patta kelongle atum dolang pote la select ra nangpinon, lake non ma nangtokpidetpo pusi pu. Sitame nelitum puthulo lapu pulo tangte unclass alongle ke kave putangte dak alongle si ilitum chejok tangte apot. Lake angkangpi ba itum la rong isi abang ke lake file isivet apotsi unclass alongle ke avedetlo apotsi paklang thai avelo. Labangsi laso alongle pen ajat abidi pen sita ne klempinon. Pura mondol atum arnisi vanglo, GPS koriponlo. Jo, la-an henlo. Ya, dak laso amei kepado pu abang ke he. Pirthe along la Karbi Anglong along pachethang dunji pu abang ke nelitum la nindu mindu pu abang ke rat along, rat atum rong asar ahem ang kechoprui lake isi a-picnic ma tangte isi alam abang ke la nelitum la neli rong asar masi budhi ke kethan nangkok alamlo. Pining ke koso havar si choi ma, koso havar si choi ma, pule klem nang, pule dam nang pu alam si non pini ke kechingvai. Nelitum abang lapen ke dak hajira punon keklem ra hajira ma, adi, laso hajira pu sita ador pini nelitum kechethekji lapen ke pining chainong kechebeng nangji, bi kechebeng nangji, lahai alam kechethanji aphansi nelitum ladak rong asar ahem ke nindu mindu pu kepado-i ke lahenlo.